Bo khe bomb bai khuitheh ye nosto khe yagmo ma. Tini aichu ni dain noima kchar gerdo wo sing khe boro wo blasting khe ye komo se bo. Boro ha effect ong ha, boro nosto ong ha. Arphuh paitham song ha. Khe boro mangthaoh phi ya ye, jang sahka wo pho no hloungthai rao gboing ye, o bo khe bo sahka ni mphang nuh tongmo khe broi phang se, boro rao wo betha blentoi rao ongpai ye tong ou, abo sahka rao wo lo ha nangpai ye thanng ha. Akhe bo mangthaoh phi ya ye, jang sahka ni nouh rao wo pho no lo ha, tal rao baigrum ye buju kroi ha, are ong mi nrao nai ye tong di, ang ro ni brouh no pho no ang interview lai ye nrao joto no khnari nai. Bo taoh wo chini nouh tong ou, chini nouhkchu rao wo nang sapa nuhnai ong nai. Naisao tonglai di, bo sapa rao pho nang nuhsaonai ong nai, photo rao pho, akhe video rao pho nuhsaonai ong nai. Ong mi chung khe supai tong mi hor ni aichu khaoh klau se ong ha, phoi klau ni 2:40 minute. Chung bahcha phuh khe 2:40 minute. 1 minute, 1 minute kaya khosning chung bahcha mno. Pehkha matro chung bahcha ha, ong khe gori yo khe 2:40 minute ong tong ha, ong phuh wo khe peh ha, chung mangbu khapai ha, nouhma nang no. Ro sam sam nouh tongnai rao le broi chrai pah imang khapai ye, sumai ya chámai ya khe ye chung doka lam pho si ya, kma pho si ya khe ye mangbu khapai no thannglai ja ha chung le. Abo dei khe ye asuh jora ong ha, hing khe chung kla rao le je bkha kraoh kraoh le thanngkhlai ye, chung thanngkhlai no nailai ha zaga pho. Khe zaga thanng nai ye nouh wo ang phaisa khe, taoh nang nai khe nuhnai bo, aini nouh bo, jang bo rao trehpai thanng ha. Bo, hing khe abo gori pho thanng si ya. Khe bo ting pho bsama tongmo kaohkhlaipai, bikhlaipai thanngmo. Hing khe abo, bo nouh rao pah ha kaohpai thanng ja ha hing ba. Hing khe chung le bo ang mobile tui tongmo pho being call khe pho hah ya ong tham se. Betha khorang tong ha na ne? Asuh khe ye bo mobile pho thela ong tham kong ha na khe. Nang bo peh thing le nang nouh khongsuh mai sing tham? Bo peh thing yo nouh mai singmo khe khongtham, khongbroi, khongba mai sing yo na. Khongba sasa, tma hing ya nai, mar bisi ba omo le berai pai pho ong ya, bo bini ongkuh mi hing ye sapai mai ya. Ong mi ang pho berai nai ya, bo ye. Bkha betha khe sa thanng mi nouh ni pho baihkhouh ya ang pho. Pehmo le uaichuh peh mi? Pehmo khe skang daiha peh ha, bo loge loge no peh phi ya, uainoi peh yo. Tini aichu wo ha bai ne? Loge loge no ha koi waiha peh ha. Ao bini loge wo no tre daiha peh phi ha. Uainoi. Nouh huh le maising phi ha khe brouh rao le maisingmo le tong tong? Brouh rao le khe le maisingmo rao le kroi. Deranai le kroi kho ne brouh jora le. Thangnai rao le kroi. Are pho sasu broi chrai mangbu khapai ha na. Yakoung yak koloi yo, bsaoh koloi yo. Bkhang kaham khe ye naimai ya, khasihmo bai kmangmo bai khe ye onglaipai thanng ha na. Khe, boro mama, khnamo dei sing khe tini Mizoram government pho phai ye ro wo visit khe phainai hingmo rao ba, boi boi dong no sto ne. Abo khe khupo lathung tongnai rao, chini houhgra rao tongnai ong nai, phai de phai no, phai ya de ong no, abo no le ang sasouhmai ya ong nai. Tripura ni sing yo le phuaing ai broi yo phai ha, 6ta ni somoi yo, chini thana OC phai ou, chini block, Jampui RD block, PS Vanghmun sing yo second OC phai ou. Akhe taoh wo khe SDPO phai ou hing khna ou, ang pho thanngkhlai malai mai ya kho, chini nouhkchu wo no tong ou hing ye khna ou. Hing khe tre spo spo phainai, abo rao le asuh khupo mai ya kho na ang pho. Taoh wo koi nrao ba panda wo khe le jang sorkar bai sorkar, jang bu Mizoram hing yo, jang bu Tripura hing yo ong tong se. Brao ni kchama jar wo nrao je ro samsam tongnai rao ba panda le betha krima sa lachima sa se ong le ong tong se klái ha ne. Chini baoh panda wo le choungthaoh thanng khe betha kri sung ha ong ya tong nong ha. Skang daiha ong phuh wo pho chrai khnai kagrung pai ye mang kha pai ha. Ang pho nouhhuh rao le mungha pho kraihmo rao, nosto ongmo rao pho kroi. Are ong mi chung le, chung nangmo le, chini baoh panda wo sorkar rao phut khe ye, uang tring khe ye, zai khe ri phai mai mi ong khe bai. Akhe boro chini sasu Rokhan baoh panda wo pho, ro chung tongnai aroi baoh panda wo, taha kila kaham wo nai siphai sileng rao pho taha rung ri phai mai khe chung le khatung tong ou. Khosung sung ai ri ye, bono samung khe ye, naimai nai baoh panda wo chini Tripura siphai brouh kaya ong tham de ong ha. Tini le ang betha mkha sa ha. Are ong mi bodei khe mano sisa, saing ye ma tong ou. Ang ekta YBA ni sing pho ang pho active member keha se. Abo ong mi chung kau lam rao no tikna khe ye sa ou. Nangthaoh phuh ya khe bodei ma kau sa pho sa ya. Ongmo ni baoh ye sorkar zai khe ye chung no nangkhruh ni phai ya ong khe, para bai para sampha wo chung tonglai nai rao, chung nanglai thanng phuh wo sorkar siruh ya ong thanng khe tma ongphi nai. Are ong mi nouh huh taoh wo nosto ong sa ye tong ha. Bkha bara bai le chung yak tanglai pho thanng nai bo le. Abo dei khe ye chung ong ya khosning yo sorkar phuh khe zai khe ni ongthao bi ye bo no makchaih mi se. Taoh bai khe waisuh tei hala bo no. Taoh bai khe waitham tei ha. Bo waitham pehmo ni bsing yo government rao le phai ye maha pho resolution, solution khe mchung phai ya khou ne. Skang peh phuh wo le mungha pho khe phai yag ya. Tini yo le bo thanngnai hor wo pehmo wo le tini yo le sa le chini bo second OC rao phuaing yo phai ou. Akhe para ni village council keha kenoi brao baihkhouh ye naiphai ou. Abo ni bade wo le houhgra rao phaimo le si ya khou, taoh wo SDPO phai tong hing ye le khna ou. Ma le malai ya khou. Asuh jora wo sko. Khakchang ha khe. Hing khe ang pho no khakchang ha nrao. Mai ya nai nrao chini khupo rao no, nang sesta hing pho nang dam ri ye, hakchama rao ni khaukchuima khe ye nrao phai ye boro rao wo nang naiphai ye chung no hathái si yag yama zaga rao hathái siri ni hing ye nang phaimo ni baoh pho nrao sahka wo, nang YouTuber sahka wo, khakchangmo kau sa ou. Asuh no.